Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин пуҫарӑвӗпе студентсен десанчӗ акци пуҫланчӗ. Шупашкарти 5 аслӑ шкулта вӗренекен студентсем полицейскисен ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗ паллашрӗҫ. Участковӑйсемпе пӗрле ҫынсене йышӑнчӗҫ, патруль инспекторӗсемпе рейда тухрӗҫ, криминалистсен ӑсталӑхӗпе паллашрӗҫ. Экспертсемпе криминалистсен центрӗнчен пуҫланчӗ экскурси. Ҫак центрта ӗҫлекенсем пирки эпир ытларах чухне детектив кинофильмӗсенче ҫеҫ паллашма пултаратпӑр. Ахаль чухне вӗсем пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ-хӗлӗ пирки илтместпӗр те, курмастпӑр та. Папиллон тытӑмпа усӑ курса пӳрне эрне тишкереҫҫӗ. Ҫивӗч куҫлӑ экспертсем тӳрех пӗрпеклӗхсемпе уйрӑмлӑхсем тупаҫҫӗ. Ытти лабораторире ултавлӑ купюрӑсене палӑртаҫҫӗ. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫе хӗҫ-пӑшалпа экспертиза тӑваҫҫӗ. Пульӑсем ҫинчи йӗрсем тӑрӑх хӑш пистолетпа пенине пӗлме пулать. Пуҫ шӑмми тӑрӑх ҫын сӑнне палӑртаҫҫӗ. Ку студентсене шутсӑр тӗлӗнтерчӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа кӑсӑкланакансем патшалӑх автоинспекторӗсемпе пӗрле рейда тухрӗҫ. Ял хуҫалӑх академинче вӗренекенсем инспекторсемпе пӗрле правилӑсене пӑсакан водительсене асӑрхаттарчӗҫ. Йӗпе-сапа ҫанталӑкра таса мар номерсемпе ҫӳрекен чылай. Уншӑн 500 тенкӗ штраф тӳлемелле. Анчах та час-часах автомобилистсене сӑмахпа ҫеҫ асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев патруль службинче тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫне юратса тимлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Шартлама сивӗсем ҫеҫ вӗсен ӗҫне чӑрмантараҫҫӗ. 12 сехет пырать вӗсен смени. Ҫак тапхӑрта шӑнмасӑр май ҫук. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Расиль Мухаметов, Александр Петров, Республика.